Tante Susan, coucou, c'est moi Caroline. Les cousins, enfin tes neveux, t'accompagnent de près, et moi, je t'accompagne de chez moi, de Mexico. Et j'ai eu envie, pensant qu'elle te plairait, de te lire une histoire que j'aime beaucoup, qui nous vient du Brésil. Elle s'appelle La Grive et la Girafe. La Grive. Sais-tu que les grives savent siffler? C'est ce que disait mon grand-père. Sais-tu que les grives savent voler? Vole, petit, vole. Et mon grand-père s'y connaissait en oiseaux. Mais la grive de mon histoire ne savait pas voler. Siffler, elle savait. Mais elle avait beau battre des ailes, elle ne s'envolait pas. Vole, allez, vole! La pauvre, elle ne décollait pas. Elle sautait là sur la branche et elle atterrissait dans la cuvette. Elle n'abandonnait pas la grive. Elle sautait, elle tombait. Elle recommençait, elle tombait. Elle essayait encore, elle tombait. La grive dans la cuvette. Rien à faire, monsieur, rien à faire. Tout le monde riait, mais en réalité, tout le monde savait que la grive ne savait pas voler. Elle passait sa vie à siffler son envie, manger de l'air, tenir en l'air, survoler les maisons, les rues, les gens, oublier la peur, devenir grande, se promener lentement, sans but ni chemin. Rien à faire, pas moyen. Elle ne voulait rien d'autre que voler. Elle rêvait aussi, d'ailes griffant le ventre des nuages, de vol traversant le matin vide. Mais face au piège de la brise, la grive ne sortait pas. Elle sifflait, je ne vous dis pas. Avant de faire entendre sa voix de ténor, elle sifflait la couleur dans la nuit sombre. Après le chant de la peur, la douleur de l'absence de hauteur. Elle chantait, je ne vous dis pas, la grive désenchantée. Des jours à rêver de vol à ras du sol, des nuits de sommeil agité, mais elle, dégoûtée, depuis la branche ou la cuvette, s'entêtait à siffler en un tout doux do, ré, mi, fa, son envie de voler. Un jour, la grive a dit « Un jour, j'arriverai à voler. » La girafe. Mon grand-père n'a pas connu de girafe. Il n'a jamais eu ce plaisir, on ne les a pas présentés. Mais le vieux disait « Enfant de poisson, c'est un petit poisson. » Ça, c'est bon pour d'autres bestioles. Mais la girafe, elle, ne change pas. Elle ne dit rien, mais elle épie tout, sans un mot, sans le moindre filet de voix. Ce n'est qu'en rire ou en penser qu'elle se moque de ceux du rez-de-chaussée. Mais la girafe de mon histoire était totalement différente. La muette voulait muer. Non pas transformer le monde, mais la vie. Elle voulait tromper le silence qui étranglait sa gorge. Elle voulait atténuer la douleur de ne pouvoir choisir les mots. Elle voulait cesser d'être muette. Et il ne suffirait pas de lancer des mots au vent. Elle rêvait aussi de chanter. Elle rêvait d'enchanter le jour, d'inonder les après-midi de poésie, d'adoucir le chant de la nuit avec de douces mélodies. Elle prêtait attention au tonnerre, à la tempête, au vent. Elle tentait d'imiter les oiseaux, le rossignol, l'alouette, mais sa voix ne sortait pas. Alors elle réclamait tout bas. Pourquoi être si haute si seul l'oiseau peut chanter? Et la girafe marchait furieuse. Elle marchait du haut de ses étages dans toute la ville à adorer le paysage. Mais pleine de nostalgie, elle rêvait d'un chant d'hommage. Un jour, la girafe a juré, un jour j'arriverai à chanter. La grive et la girafe. La rencontre a eu lieu par hasard. Œuvre du dieu des rencontres. La grive avait décidé de pleurer tout en haut d'un pommier jacou. La girafe se lamentait au pied de l'arbre.
Un arbre plutôt vilain, mais des goûts et des couleurs, on ne discute pas. Ils étaient là, tous les deux près du même arbre, la girafe regardant ce qu'elle ne pouvait chanter, la grive chantant ce qu'elle ne pouvait connaître. L'une voulait sauter dans les airs, l'autre rêvait de dévorer des partitions. Et cette double mélancolie, ou la nature peut-être, a fait se croiser leurs chemins. La sagesse du vent a envoyé la grive dans l'espace, pour voir si elle volait, pour voir si elle suivrait la mesure, cette grive déboussolée. Mais elle est tombée sur la tête de la girafe. Silence! Grive affolée. Pourtant, remise de sa peur, la pauvre grive a aimé ce qu'elle voyait. Chaque pas de la girafe la promenait dans le ciel. Chacun des mouvements de son cou montrait un nouvel horizon. Et la grive s'est remise à chanter. La girafe en est restée fascinée. Cette fois qu'il chantait juste, a détendu son visage crispé. Elle a chassé la colère de son visage. Du coup, la girafe a offert refuge au maître d'une telle mélodie, d'un chant si doux et tendre. Et le chant de la grive est devenu son chant éternel. La grive est restée vivre sur la tête de la girafe. La girafe s'est enamourée du chant du compagnon. C'est ici que s'achève mon histoire. Mais la leur continue, sans public ni juge, après cette fin heureuse. Et cette histoire, Usavia ya girafa, nous vient de Léo Cunha. T'a-t-elle plu, tante Susan? Ben, je l'espère.